Pasalṭha Kaphluana chu atopna kan thleng don ta a ti chuanin Pasalṭha Kaphluana zuwa hianin Pasalṭha ral that vunga kan siar dona chu athar hlak ania hi ziah thar ania ti chuan hemi huna hi chuanin serle komena mol hian tran kan la thar le donia tin like lam hi ka du angin kan la uar lo khop maya view sim te hi chuan like in comment hi pe ila ka soifo thin tong khanin comment section hi kan du thu sam lo deuh lai te thawnthu wa te channel lama te o kan nei theina ni ti kha tu ti point ria ila chuwan chuan helama hin commenta like te pe war theu turin karun ngen chewa sai tong khanin Kaphluana voina mor kan bo kanga ti chuan naktuk lama tangin kan dam chuan Pasalṭha thawnthu thar ral that vunga chanchin kan ngai thlale don ani lal sai tona kho Pasalṭha ru changto ani na mual pho taka let le atum lo hlea an sa ho lai lo ka khal der to tu Kaphluana te ho chu chua atum lo hle ti thu po asoi ol to lo atum na chu kaltlang pui turin hanin sangmara an thlang loka mei khuron nam le hak thin na lui te kama chuan achuk thla chu afim khur to hlea azuk chian ta chi tia rang takin alet le vuta tingka kho Pasalṭha thanglinga le kol chu mate hna chuan khai chet la ka hun ta chi e kulai lui te kamual in kho zingzum lai akhon antom ngeia ral veng anin da awangin nai taka po tamai lovin karun let le tari ani e kein simloi tang hian ka han hualanga nangnin in koi rual te hruain khochak ep atangin hual chilang cheu tuma in siam reng thlak ren lo tur ani anga an zat tak shelo tama ilangin tamlua an ni arin omchi alove ati ta supa phur fashanin kol chumale thanglinga te po an che chuaka anin ton masak tumin Kaphluana laka ti taka an tlawm kha tun hi asiam thatle na hun tha ani ti po an hai to lo heti lai hian deng rima thok thla khan ral veng azuk mungeya an thiat lova lo let le neia ain ngei lain Kaphluana chuan alo mu mai der silo Kaphluana chuan siam thlak mai ero atum lova achan chu khothim kara an mani ron bi thatu kha chian masaka afianan nga le det adu mai chau ani Kaphluana chuan a koi ral veng te chu inring hle turin a hril kual veka buklama mu aven thlak Pasalṭha phungthanga le midang te po a kai tho tir fel diam to a an sare bom rang te le salu te po luite nar kin lungkar le thingzung thlar kara an thiar bo man veka an buk po lite kam tlak lam chiango pui thel hun kara an chu san man vekani Kaphluana hriatna thatak awanga an tol kiang diak chu an ti fu don tila alang renga tuna hian khuain arun en pui mek to wangin an tan chet la ka ul sam zual so don ti po alang tran to ani chan khan an rem fel chi atia chuan deng thrimale akoi te chu buk chak jok thingbul le hrui nok kara an ron thlenga ko ero ngupui hnuai ani nen ala thimril rui thunga muang changin an tol hrut hruta an chakhoi atanga ron sor ji mek tu thanglinga te thian dun point an mazon an ron ve nai ta khermai deng thrima chuan anaute tom far chu a han kan kuala chuta an thlang loka meila khuchal chal rim kaldan atang chuan Kaphluana te buk chu mautlon khadan vel leka an omto ti po a hril ngala a hup kim theizongin injar phar turin a han tilea aduang chia tanmun an rem chia tia chuan khaile thalfang thlak masa ang o ka sahu lailu min la khal tu te chan chu thina ani ngaye tin han auta tuara chu vele akoi te chuan mani tom mun atangin da chu zok pa in thalfang an thla vung thlata fuwa an vain an tumna lai an hnuai maya bukin jar changpui na bangte le chungte chu an saifu vek chakoya tanga ron hual tu kol chuma le thanglinga le an koi mi somni te po an chena ngang maya an thalfang thla thom avung thum le fu thina ma se ngai that lo zetin mi ring na tur tre thom emo tlan che thom emo an she zui ta der lo maya an thal thla te chuan an ral ve mek te chu tuma afu ta lo mai emo ati ta ka wangin deng thrima chu ameng phok ta hlea man moin anaw te ho chu an thal thla lai top turin a han aw tura
chaklama tanga ron thok thanglinga te thian dun le an koi te ro an la chena don chau nge ni buk lampan pa zel chuan thalfang an la ron thla fuwa renga chu hun tak chu chatu poinam Pasalṭha phungthanga aron thok ta thuta phungthanga le akoi ten chimlama tanga an buk an ron le ve ta chu dengthima le akoi te tan apoi zota kha ro keima dengthim ralukhaya karon thoke tia dengthima phun sup thom chu thalfangin aron zui thangal fu maya dengthriman hoi hai zet chunga thimjinga thalron thlo lu na neia angai ahan ngai chang ta chu ati fu lo ziah a hriat na chu ani ma se in siam that le nan hun atlai to hle ti a hria akoi te zinga thimkar simlam atanga ron hual tu te thalfang dong an che ta rong maya reilo te apani pathum chu an tomna kara an chat thlata der maya a thenna tuar mang ang tre thom po an sata tual mai akoi te tomna mun tina chuan ralin min le bo e tia avin an tlan chetalo theilowa deng hrima me point thalfang ron thlok rual thla thot thin chu epfu lo tum hle thin ma se asilai atin kol thlon zuk tamai thokat an nor le ta chuan lo theilovin Kaphluana te buk lo zuk tlalut nol an tran tamaya a then la in chantla kalo me min chan ru tin an tre thom a boi ta nuaya deng hrima tol zuk chuan chak loilam atanga ron hual tu thanglinga te thian dun le an koi te mang ang rak thom a hre zui le a an ni po nal zet maya norbe an ni tareng ti chu an na tur rak thom le an tlan thoma chuan hriat thim lo chi ani to lo abul maya la tom akoi mi som chuang te chu a han au tura thenkhat an tom huna thita te ruang po an ngai ven man to der lo mi som pakhat te nen chuan Kaphluana te buk hel chuan chu alam mola an tlan thum thlale huka le lama tanga hual tu thanglinga te thian dun le an koi te chu zuk thlop wata tol ri chu an tum dan chu ani an jinga pakhat chuan ho tu pa kan tumla ka fu ta silowa kan thian then khatela an tlan dar to wangin ral ho te nor tura tho zui chu a hlo hle longmo a han ti sapa denghrima chuan tlan pa hian nawa tlan mai ro khai kan din munin azir to lova tran hun rem le na hun rem chang dapa tho ngai kan ni to hile ti in avin tura thim chu noya Kaphluana te buk sir chu lama an liam thlale huka an zuk fin tum thanglinga te ho po mol zol de ulek lai thingmun kara an zuk fin thei ta rama thanglinga liam tur tho shrok chu an koi te zinga mi pani in an lo tom puya kol chuma ro an zuk mu mai talo kol eng de ruai kara triau chum tlachuk noya ral hote ron thok phut thina chuan an trele tur thina an mani ron nor tu te che dan rum ra takle fing tak chu tu po chuan hlona an nei vekto deng thrima thinrim chu a han au tura ain ro sa zui ta phiar chung chuan mol chaklama tol thu a han pe zui le ta a ma se an tan hun atlai zo thanglinga an tom puina thing zum thlar kar noya chuan tu emo hi aron tlan lu ta thuaka chupa chuan achem aron vai kho zui zoka chuan thanglinga le akoi te pathum lu chu arwal deuh tho in aper ta thot maya chupa kho chuak le zok chuan keima hluan hriama chau turin in ron let ngam amo khoinge athelin ka han thelfi vek teng chu tia au arwal ta ngeka e au thom opor pa zet thoma hian an koi mun sanga tom te chu hlo nain aman na sata hle maya dengthrim le kol chu mate ro chuan thi tha nen an lo au le ta dengthrim phei chuan nau cha hai khoilama nge i tho chuni ingam ani hrim zongin keima dengral thatama hian ronin lan ta chemo a truli ti ta kale anung chungin kan ril po kanin phor sak mai talong tin alo au le ta a au thang khok are chetia chaklam ne thlanglam atangin thalfang manga chan let an ni ta zoka hemi tum thole na hian mi panga chu an koi te zinga chuan an thal le ta der maya dengthrim le kol chu mate mak ti chu an hoi hai zui ta hle maya maktakin an mani ronin lan chi silova nai tak atanga an ron sai le zok thin le an tol le man zi hi an tan lo sai let man ani thin tlat lovani ko eng ruai to chu dengthrim chuan man tangkai a han tum le a an koi te po ti boi tu lovin tuna chuan an tom fel thei to
deng thrim hnela chuan he nau Kaphluana hi mi hlo om tak ani ziah ka chian tariu mai ka ti kan nau te hi aza ve bak an him to lovin ka hria an ron tho le ma hian kan tran mun kho na lai hi son angai ta ria win ka hria chuni an ti supa kol chuma point meng phok hru chungin alo bunguta ma se an koi te tom na lai mun sang sang jin le koi khom tura an han wak kol ta hian zamruk na asiam sak zui tatlat mai le an koi te chu an tom mun muna an lu te alo chumbiai boi maya an tre thom na satak te kha ti hi chuan thalfang maya sai an ni vek lo ti alang tlat hian angai ati tha hau lo mun pakhata lo om mi pani te phei chu an ril te alo bonnek nuka an lu te chu ne taka sa an ni ti hairual lo hian alo hek hiam huama Pasalṭha thanglinga le akoi te pani tomna laya la an ruang bak an va muder talo maya an ni po an lu alo bun veka wangin ngai thataka omchi ani talo top mai thanglinga lu phei chu alo baudera an bulvela tom hunrem an nau te pathum po lu khung tural lo an om ti hairual lo hian an fu ke te alo tla sang nuai maya deng thima chuan achil chak phur pa chuan kan che tho na lai a fu talo hle mai mo thiana tiro chuma chakliam luite lamso panta ilangin kan koi tela aza ve po ma ni lunung pu po an om to silo awangin kian ri angai ta ani ati nual taruya heti la hian ral hotela an re min mi a ma sen re len don ei lo ti chu Kaphluana mi ziah deng thima hian aman chiang to tlat si kho eng deuh ruai kara an koi te chu chaklama aliam pui vuta luite an tlak lu hnuwa akam le lama an tol zui ta zela an nau te lu la pani khat bak chu chanmu mala loi an nei der lo maya an laka Kaphluana che dan fing le rumra zathian an tlom na ni amu chian tir ting mai don ni te point alang tlat to ni deng thima le kol chuma te chuan an koi mi som ni le pasari chau ni to te chu an chaklam zel kham kara an lu puya an ni ron ma chon mek Kaphluana te chuan an ron zui ngei yang ti ngai to na po an pu nget viau mai deng thima chuan kol chuma chu han thlek hruwa he nau hi kan rin ain alo butut riau main ka hriat tak chuni aminor dan la kha ka be sei aina fing tariau maya kan koi tela kan kai zaweng thampo talo chuan le ti to khai kan kholam chu a nei zo ka wangin panta ilangin kan khotlangwal tam jok tenen he mi hring hi inor zui le te ang miang ati bul ta muka kol chuma po alo bunguta heti anti mai lo hi chuan ngopui nuai hian an thimang mai dona hriatna an nei ve to ni chaktakin deng thima te khuwa sial bual an pana an nung lama ero thom hriat engma an nei zui talo an khuwa an kai nei to deng thima chuan kholama mi atira an lam kalte chuan khuwa chu bengal tur le ral do tur mi somnga tal chu thok tura acha angin tlangwal somnga an ron thleng zui ta khotlai lam to noya Kaphluana tenen anin noina lam kha an pan le a ma se an mani an zui lo emotia an lo ngai tamai kha an ti fu ta chi alo ti chu an thra chuak nu no chawani an khotlang thu thrula luite luang kama luan hriam le akoi te chuan an lo chang reng to alo nia luite kama an hanin nuai zui ta tak mai chu an thom po khu atanga hriat phak ani ta hial mai muntina na tuar mang ang tre thom a oma akara ru kliak thom ti sathler kok thom le patling in rau sa thom le bola au puya khek tuar thom anasa hle sial bol khotlang walte roin anni aya aletli laya tamjok anni ansar tangkai thuaya Kaphluana te ho ron chet na laya an lo nor fu ta chuan luan hriam a point an koi te chu tum khat chu thawnthu apeta a ma se sial bol le thingka kho Pasalṭha le tlangwal te lawm ho thom chu ngei thlak rei tur a om zui ta chuang der lo an thlang lok korkar le mun oi pangkar mun seng che tak kar tang chuan thalfang aron thlok chhota thota helai kher hi zong Kaphluana le phungthanga te khan chet nan an thlan reng rinna an nei ei lo tumthum lai thalfang an ron thla ta thota chuan sial bol khotlangwal som don an tluta phok maya an ni ang bokin thingka khotlangwal te po an him zui chuang lo anin hot khom na luite hnara keima luan hriama kani ngaye tia au thom porzet an threle thuta
luan triam aron aw thut na lam luite nar chung lam thingzar kar an han thlek chau chu an lu atlangal top top tamaya luan triam ange chuan phungthanga te ho kha aron nor masak tir aloni chunglama thingzar le ram sri kara ama tiamin mi som pahni te chu an boi hlan khan an lo kai man alonia an bor khom na laya an ron zuang thatamaya hian luan riama chem a thlok thlon chin ei lo apialama atol lu zui zai chuan achema thisen kai dir tlak tlak reng chu apuan vena a han ta zawa chuta abitum chak zek zek to deng thrimale kol chu mate tol na lam kho kai kon lama chuan a kho chho zui ta per maya an koiten phungthanga te thlopin an ron nor le huka hemi chuma hian mun le muna du thala in pong noina hau tak zet chu athleng le ta ani karo keima buimana ralumana tluang ronlut ngam chu tunimo tia bui kaya an aw ngek chu thalfang thlok thum fuwa thomin azui zata bui kaya mika sial bol tangwal pakhat chu athal chiang hle midang zongin asir ton an ron bo zui le huka mun le muna anin anin zai anin sa chen ta puat chu rap thlak ti pialam anita kiltina chuan oikanu ana emaye min chan ru chan tla kala ome tia rol thar na tur mang ang thom athum ruya chemin khak thom le feile pho in khak thom po muntina chuan hriatur aom to Kaphluana point achan bilatla deng thrimale kol chu mate chu tu ema zok norfu ngei tumin Amazon chu aron su phele buaya atho khatna atan heti asuta hian sial bol tlangwal pakhat lu chu atla virle tanola athian paron chantuma afei ron kho zattu chu Kaphluana chuan alo vai perle lopa afei bung zum lam chu abul loka thingkunga abur vo tamaya Kaphluana in herzui le zatchuan feibung to chu akalpa thuaka achak loka pakhat lan chele chi nak zona chuan a han vom vir phei ta fuwa a chupana ka chuan feibung chu atlum titi tamaya Kaphluana thleng chho ngal point alu asa zui rop pa chuan feipo chu apot phoi ngal hroya atlan chun le chi tia ero arin lo na lama silai aron puak dopa ama kap tu deng thrima chu lungpui phena alo tom an karla pen som nga ba ka inhlat ni talo chu silai mu chuan abek aron thoi thi thota chu vele Kaphluana thinthok khur ngar to chuan a han pan phei ngala ma se ama lo thlop tlat tu thingka kho Pasalṭha kol chuma aron in rol tatlat mai kol chuma chuan atom na lungpui helin asir lama kharo keima kol ke ngei ral kho kol ke ya kala ome tia avin alo chhi phlak ngeka Kaphluana me upo achemin indangman ma se kol chuma thapek na taka chuan ain palpai ve chon tamaya kol chuma phur pheng chuan thingbul pakhat helin aron zon zui le a an thanglama an koitena tu rak chu le riam in khak thom po chuma hian a rechang to lo an midu ber Kaphluana lu la tu ni tum zet chuan a feipui aron roi ta thunga rohungkar zawrem tok vel tangin a fei chu aron kho chuak ta puata masel luan riama mit chak tak chuan a fei chu alo mu rualin a pi dinglama a hersan nala chimlam theta kol chuma lolan na hupfu tok velin a han tlan chole ta a alu le na thing tuluang kar azuan khum ta chu kol chuma me point mak atilutuk nge ni ameng kok tamaya Kaphluana ron zuang liam chuan asilai po amet puak zui dop tamaya chiang lutuk takin kol chuma po luhe khuamin avir tanola kol chuma tluk na laya Kaphluana chuan a thlen vele alu chu ala zui ta moka apia thing tuluang noya a thelu zui maka chumi nuwa ero chaklama tlan ta zel deng thrima ero amu zui ta hau lo maya a han tlir zui ngel po chuan deng thrima mel mu chu soilo sarthi le vukin a chem chet rohung le thingzar ta ti lo chu engma che reng amu zui tami alo maya chuti ani ber apil bota kriwa chuan thanglama phungthanga te ho chin riat le phottumin a han tol thla zui le a azuk thlen chuan ne na chu kan chan ani ye kanau kha an koite chu an lu kan la zo ti ta hi le an jinga put bota te chu koiza ve dai po an ni tak lo khale tin phungthanga chuan alo nui saka an koite po an miman liam tuar te nen an ronin som thlenga an jinga liam ero pathum lai an lo om ve thung
Mase atlang puin he in beina hian Kaphluana funeral pui rela wangin an vai hian an him veka ngei thei chu ani. An koi te chu liam tur lo an mang lova. Kaphluana ngei po a bek vun pe hokatanga thi sen far re theilo wang chuan a mel mu anuam to chi lo. Phungthang hna chuan khai tun hi a mor bok na tura ngai ta ilangin deng rima po ka tha ngei lo chuan ka zanri bar atui don ta hau lo mai ka ti aron ti thum zui cheu tamaya. An koi te roin khuwa kal chil chu thil ti chia an ruat ta lo hlea. Deng rima ka an khodai lama atlan lut lai mu an lo om nualani. Phungthang a point anawa chu danbe atum hlea. Mi khuwa an kho Pasalṭha te chaw mai zong thina anai dona hriat na anei ve riau to a. Kaphluana ero ameng kho run to maya. A liam thi zui tuai pal pa chuan he mi hring hi tuna tan kan thlir liam ngot chuan a le pe khun rem chang aron dap nge yang. Engkim hi ahun laya hlen mai chu ka ngai dan ania. Deng rima hian ka poi to tam luat ma in ka tho angai e ti le chaklam pan chu arwal tamaya. Lo thei lovin phungthanga chuan a thuaya. Atlan pa chuan putlang ji ka chu an koi te nen daya put bo zui turin a cha zui ta. An koi te point Kaphluana an ring tok ti an lan tira. Puji ka point athu soite kha adik ti na chen anaya wangin atop thlen rak chu alo du ve tho mai. Chaktakin an ni pani chu an zui thuaya. Muam dan ni vel oma la saitona khuwa sial bol dai chu an kai ta ani. Putlang ji ka te hovin kulsul an han kai chu thil dan ain herdang lamboi ani bermaya. Kaphluana chu kulsul ep chia pon lama lungpui lian tak chunga chuan dingin alo aw ngeka. Kula ding tela chuan Kaphluanan a chawna thu chu sangam lovin an ngoi thiap maya. Kaphluana point a ai ringin a kaule ta. Ka kamlak thu shelo fa tunge om cheuni. Ka chawna changam lo in ni ta ka zongin kemin chaw tu in Pasalṭha deng rima chu min han bitum tir ta cheu. Kul khar pui chu min lo hon ula. Kami du lu chu kalak tika zong min chaw lo tu nun na zong ka zu ngai ka ti khamo ti in opa por zet mai na han aw khum le ta a. Chu thu a han aw pui le ta ka chuan kula ding te chu tim dai hian an ron chuaka. Kul khar pui chu lo thei lova an hon angai to. Kan soifo angin Pasalṭha le Pasalṭha in mal chawna athen to chuan tu tan ma dan be reng chi ani ngai lova. Mi pa taka in be na kara atulam ve po a chak lo lam tang po lo ni ta se an tan tu ma lo in rol su thil thianga ngai ani ngai lo. Kaphluana chawna changam lo patling le rol thar rol kul veng tu ta chuan in chawna mi pa tak chu an za angai to a. Luan hriam mi ziah hi an thre chiang khat to tlat bok. Karpui ron hong tu te chu Kaphluana an lo lu ta wang chuan an khur cheti ti chu ani tabera. Luan hriam a point tu ma chu mil khat po mil du lo chuan kho chung dai a pallu ta set maya. Salam apel thuaya. Dai mun vok kong trum apel le chi atia intina tang chuan mai hlir mai hi an ron lang ta huanga. Abula kal Pasalṭha phungthanga point anaw Kaphluana lo buluk ziale a huai sen zia chu mak atin a thlek lok. Azam lo em wangin ama ngei po chuan huai sen na sa jok anei pha a. An lu na tual chu mel mate khuwa ma ni se thingam sakin anaw Kaphluana kaiza chu aveng don ti po mela chuan alan tirani. Lalmual an kai chi atia Kaphluana chu ding tamai lo chuan lal in lama akal zui ngu ka. An koi te le phungthanga te ero a hril angin lalmual sir marrula an ding ther fara. Tual mi puite point hundang lam alo thleng ti hrein lalmual an ron jim nai tu awa. Chimdai veng tu te po tu ma tom zui thei talo chuan lalmual hrula an ron loi kim thokat ta kher mai. Kaphluana chu lal sai to na tual lu ka zona ading kak ta ha a. Lal in chunga mual kil te le lal sai to na te ho tlai lam zu pui lem mek te chu a thlek ta ngut maya. Chuta lal sai to na lu ka pui phakrak chu thok khata a han phi tol duala. A han the dar zui ta chuma zong lal sai to na rui mit meng po a fim zui ta kher mai. Rangvutin aron thau thuaya. Alu ka pui ber adar vek to si awang chuan kong ka biang vonin aron ding khur ta dur maya. Kaphluana chuan ringleng long hian ikho kul rula khan kamidu ming kalama. Chu khathu soi thom chu ibeng khan a hriat mai lo ti ka hri ani.
rang takin I pasalṭha ron tlan hawng ta deng hrim kha kamha hian ron tir langin a minglen na tuala ngei hian deng hrim chu engma ani lo ziah imi tele imit muah ngei khan ka han lan tir te ang atita cheu maya lal sai ton ero angoi du ka abula ron ding amol kil te ero anin beru deuh ti chu Kaphluana chuan a hai ta ho lo lal sai ton chuan amol kil te chu han mit mei rama aron hoilet le ta chuan pasalṭha luan hriama ini ka hai ho love ka pasalṭha chuan angam ta lo chea khuwa aron tlan hawng ta ti chu kan lo hri ani pasalṭha ming thatak ini angin chona chu chanlet ani tak lova zong ngai damna thinlung poin min kian sanla ka du ani ilaka thil diklo kan ti to na ke ngei point ngai dam kadil ni te se ati loi taru ta Kaphluana lung oi lo chu athin urna so sang tak chuan anorna tak zeta ma selal mevin an tlom na thu le an pasalṭha tlom na thu a aupui ta si chu ain thunun a hun to tlat la sai to na chu han kok ngara kan hena ithu soidu chu ral khata soilo chuan ron chuk ta che lo chuk thuai mai te kama hian ron soinon thuai mai ro ati tangata la sai to na po arangin aron per thlador dora amma ading pasalṭha chu a siam ziah a heilo hle awangin alaka thuboi engma anei ngam lo ti chu mela po alang reng mai Kaphluana ma chuan aron ding zum du ka atu soi ngai bokha lawm kut khum tak mevin han soinon le ta a chuta china zong Kaphluana po ain beng dai rama luseilote azana alantir fo thin angin lalchu abu khum ta zawa muang changin tol lai lama atol le ta lalmol marlam sira a thian te loading hiang po ne na thu ti chian ani to awangin hoin an lo out ta dura anni ho chu suti khop chon au por hle ma sela khomi te chuan an tlom zia anin thianen an ngoi thupa an ma a pasalṭha ronin lan tamai chu tunge ani la no pang chenin an heider silo ma selal mol shul a thian te lo nga na lai a thleng chi atia lalmol simlama tang chuan deng hrima chu treng chezetin aron au tak nge ka Kaphluana chu ron avin Kaphluan mani pa te nun na po hum zo lo pa thian te zara ming langsar mai ini kha ka hai hleinem I huna khan lo dinghal ro khai chuti lo zong ka silai mu hian ilu kha a thlo dar vek done tin aron au khum ta nge ka Kaphluana po ading ngal chata asilai kom rek chu achel nget ngal sala tual mi puite makti le lau thong an lo kim ki choya an lal thu vok thuk to suta deng hrimaron por thale chu an khosiat na thlen na ai ani ang ti mol chu anni chuan an hlau to hle ani deng hrim thil ti dan chuan an lal me po abar khai ta hle maya la sai to na hlau thong chu a khur zoya zunfep a thlau ta zoi maya amol kil te po tu ma che son ngam lovin an muna an phok hlea an khuwa hian tlangwal mu mal tia chal turla an tam to lo chu thusan luan hriam mel mani chu an du hau lo deng hrim ero chuan Kaphluana chu a chaldara tin tla chung chuan a pan hnai ta zela an kara hlam nga vel chi atatawang tia chuan ading hang tamu ka Kaphluana po chuan mit lason hlek lo hian amita tak alo en chia asilai ko eroin a chaldar chu a zon tok hle ti chu Kaphluana hian a haibi khau lo deng hrim chuan thohuam huam chungin asilai cheng chu a kaw ngal rapa a tho chuan po a bi zon zui ngur to a an lal tlom na la kha alan na hle ti po amela chuan alang renga a topa che dan tur po hi a chan that theina om chun ni in ain lamle ti a hriat reng mai pasalṭha azunga deng hrim poi za lo ra mu to tu koi khat za chu mithi te khuwa katir liam to ngaya nang hi katir liam zui le tur koi khat dang te ma hruai tu atan ka ho lok tlat che ani kan lal kam la kha ka sut le ni sela ka khuwa meu min ron chawngam tu laka kaming that hlen na ni chu vo in ni nge hian kalan tir don ani a au trengin a o chu khochum lo in a khok rum thei hiala an lalma chuan ne tu ni na chan nge ya Kaphluana chu ka hlum atum hle ti po alang reng to khomi puite hlau an thode de pa ho than khate chuan an lal thu ang chuan ti mai turin deng hrim chu an lo norin an lo au li hlom boka an pui ngei point trapin aron awa
Kaphluana chu thataka kaltir mai turin ral khata tangin akarna in atrapna sa hle phungthanga po chuan akoite makti hoi highlight chu tolhla hret turin a han ti sapa dengrima chuan Kaphluana chu atin chila wangin anaw tan chuan siam thlak ven hun la a don lo ti chu phungthanga hian a hriat angai tlatani zoi saphian tuntuma tan zong mi pachet lo zeta siam ron tho tu dengrima hi tolsan tari mai te angkati kanaw kha atin chil tlat si chea in malbeila angam tangang lo chal changin silai aron tho puita kha ami pazia lo hle mai kati maro chu kan chan chu khati kha ani taria ale peka zong alu so ila anga ikot kai silu phana tar nga tangche atiram tamaka Kaphluana ero angoi ngel maya arin lok ang ngein anupuin tilo tura aron awle chi atia dengrima kujung chal chu acheta zau maya chu vele luan riam nge chuan asilai leilam hoya akom reka alek reng sikha englai nge dengrima chal zona chuan atin ko man lo humhan reng an omlo luan riam asilai chu apok nga dota dengrima silai puak thomin arwal lo na chu kolphe anglek ani ome dengrima chu chalko phur chungin leya pai ang thorin atluhlom tanoka luan riam ero asilai kukara alola dingka kha tamai si phungthanga le akoite makti le lawm chu an aw ngal ngeka la saito na khomi puite zinga Kaphluana che dan ro puiti lutuk awanga lo aw tok la bautalo Kaphluana dar zone nunglam chiamul kil in pakhat bang chu akopor tura thir noi then khat eroin Kaphluana dar chunglam vel chu athoi venual ome phungthanga aron tlan zui vuta la saito na lama atlan phei zui le ta chu lalma chuan ading kho tarun maya la saito na chu han ko wa a khale khama ma ai te chin ani ti reta angchemo luan riam ma hian tu ma ding zola an omlo zia chu kha imu ta khale tin a aw ta ngeka la saito na meu po ameng ko ka phungthang hne na chuan la saito na le ami te chuan thiam na reng kan nei love he ko hian Pasalṭha la kan nei talova ka heti ta ka zong kalaka ro rel dan tok la thiam shram ulati hi kangen na anie ati zuai taraya heti la hian Kaphluana po aron aw chuak le ngata dengrima kai zaweng tu te zinga ama dingam an lo mem ti chu azo na chu ani ma se khotlangwal tu ma chu changam tu an talova dengrima nu puin a Pasalṭhi der atra hom chu then khate chuan an lo nem lai boka Kaphluana point dengrima nu pui chu poi ati thu a han hril sapa hi Pasalṭha te ro rel dan thlenna chu ani awangin ingai damla kangaye kapi ti in dengrima ngong chu a han tanta dengrima lu khai thi luk chung chuan lal saito na le phungthanga te in biak mek na lam chu apan pheya puji ka te ho ero ne tu chanchang an ni na nen lomin an la kuk rai mai khol khuwa ma ni se an ho tu pa Kaphluana hu hang chuan lal saito na khuwa tela a ne ziala an mu ve veksi lal saito na ne na chuan khaile lal pa lal ini na angin ka za na che chu kalantir angai ome ingai dam dil na chu ka unaw pa Pasalṭha phungthanga thutluk na hian ka ngat ni sela tunbak ero ikhuwa tele ilam nai tu te ma chuan minron chau to lo sela atha ange atibul tamaka phungthanga chuan lal saito na chu Kaphluana le anlal nu chong toli mingin angai dama tunbak ero an kholam hoin engthuma anron nei tur anilo ti te chu chia acham tir ta khoina thimnan dona wangin phungthanga le akoi te chuan khuwa an chu sam thuaya an liam nu lal saito na le ami te chuan an Pasalṭha dengrima ruang chu an hlom ngam chawani atum khatna nu seiram china lu sei Pasalṭha rum pani te anin tin chil ka tamhi mai chu lu sei khotin khuwa le Pasalṭha te avoi khat ma ala thlengai lo phungthanga ngei po kha thil awang khan ala khura an koitela an tha te chu azoi vek mai an tumpang chalsa an thu rukna an thlen le lai point thil dang reng soi theilovin Kaphluana hriat lo lama an soi le thina an Pasalṭha chu an lo hian an hlau hlia to hi ani ber Kaphluana ero chuan atumpang chalka ngot chu angai tu atwa an ralu lak tak te ero konga arim tuilo da ange ti in dengrima lu ti lo chu an nar mor te hlepin an phum bau ta diaka atuk jing taka an kholam panin anin phur liama
liam tuar te po nalutuk lo an ni awangin an kal asot lo pha lem lo he mini tlai lama hian an khuwa chongzol dai an kaya phungthanga te po ralu nen an ni nokawangin chongzol kai masak chu an tum dan po ni an ho dan ero salu mai ni lo ralua po an khuwa run tumaral pui lo phia rumek tu te an nor tlom tamai nen ram chuak lo tling ho pa ngai angin khuwa an kaya rim don lat lo daya mei pui an chepa zan khuain thom chu in silai te kapin an thom an tina hle ko chung lama om mi pui te mak ti po an ka ho vek maya an pasal thalo ho ta te chu tumpang chal pela kal an ni lain ralu hon te che ziah chi an ron chu tlat chuan angai na hrelovin asiam ta hloma lalnu chong toli ngei po Kaphluana te ina zanlai po soilovin amwal kil te nen an tlan thla thilom dan danglam tak chu an rin soi veri ani ber ngurpui hlau thong le omnuam lo po chin khat po ching talo chuan anu te bula chuan atap tleiwar thaka valupa do zinga te ho po zalbuk tuala me chemin an tleiwar ve thak tho atuk zing war chiana misrang ming thaluan tia chalngam thak Kaphluana chuan lungdo aron kaya Kaphluana hian deng khrimalu akhai vir choi choya asalu ero athianten an zon lui luya an sapur ari thambok nen an ha hle ti ero chu an mel alang view mai ma se an ne na le saro puilu an la ka in rual ta sia chuan an hlim na le lawm na chuan an ha na achok tak mewa Kaphluanan misrang wal ani ziele ralu akhai hongei ti lan tirna na tumpang hladau le ralu lak hladau azona an au pui tamai chu hundang lam lusei khuwa khoya ma na thlengai lo ani le ta milulak hladau le tumpang chal hladau Kaphluanan acham zompa tamai chu mi puite chu an ron bial chhota lui luya valupa do zinga le phungthanga te po thilom zia anin hrilin anin beuluk ta hleya anni pani chu mi puite tlan pelin rang takin lal ina an luta an lalnu in chanchin danglam le amak paming thatna in wana tong tak thu an hria chu amit tui atling thei hial mai mi puite point hun danglam an tong ta si chu langa tumpang chalu le an ral tha tak te nar mor an le te chu an tron betin an sep ta vu uwa tumpang chal ki mora la saitona kho Pasalṭha deng khrimalu po an tar da vu mai tuntrum zong kan soi to angkhan hun danglam ani na hian mi puite thom ati thazol tak meu mewa nilu in khot sak tlang dung aron son san fe to thlengin an au an lam an hlimin hai hlim atia tak meu mai ngursing puile Kaphluana te nu pa chu hlanga an dom kaya an sira phungthanga po an hlang zui le taboka warlua om talo chuan an han sep zui le talui luya ma se ni luin a hersan pui zel awangin lalnu in akut aron pharta chuta akhomi te chu han thlekol riai riaya apasal du tak chanvo akawat la le ta chu tuntruma zong apasal minga hlem ram atum vele ti po amela alam tir ve ani mi puite chuan an lalnu akum phu lawa la du om zet chu lomin an kut an bengin an aule ta dura lalnu point nui sen chungin alo violet ve lapa an han ngoi le duka chuti alama an beng an ron hoile lai chuan vo inni atan zong ngurpui pa le kan Pasalṭha kalta te point kan hlimna hun hi min ron trom pui ti ka hre thei ani kami teu in ma hian Pasalṭha rorum chung chuang ber Kaphluana chu adinga ani a om chung hi chuan chongzol hian engral ma hlau don lo kan sira la Pasalṭha phungthanga te lalche watela an oma anni khuwa nena kanin unaw na hian lusei khochina lo reng nei lova min siam ta ani kan hria theu angin kan Pasalṭha ram chuak chuan tumpang chal danglam le ropui bertia chalngam lu an ron hon ta a chu achapa kan khuwa min run tuma phiaruk na thangwal mek tu te khuwa chu an tlom ta ani a han ti chu mi puite aw thom chuan khuwa angor ta dup mai an han ngoi le deuh tia Pasalṭha Kaphluana te ho chu an minglam kim ngatin no pui a hlan don thu aron puang le a ralu po tu chuan bar kham vela an lam don thu aron sei zui le zat boka chum hinua ami te chu atrina mi puiten mani in lam theu an sung lain Kaphluana le ngur sing puite nu pa po an khumpuya an loin sei nui ar to a anuron hoin a o aron thian khar thoma anin thla wata
anu ron lut po anui lai laklo ve ta hle Kaphluana lai laklo che buai deuh tlat po in anu chu ahan kuwa thua ka chuti pa chuan keizong lal in lama kan thok to nge ti le sumhun lampan chu arwal ta chu vele ngur chingpui chu aron nui ta ara a pasal du tak chu akonga pomchai pa chuan Pasalṭha meu te pawh hian mangai na hi chu palzam theilo chang in nei ka ti khamo mel thapa kha kanu kha hanzo tala tuna la tuk chuan po la bar hot lo chuan le mi rang walte kalrem ma hruai turin ril tramin i thok angmo ahan ti zoi sepa chu vele a u khiang lu taron ho chia po vanlam hoin anui khur tangar ngar maya Kaphluana lai laklo to tuk chuan an le lo ti po theng hil thakin lal in lama kai mai atum talu mai chu an tan chuan nui lo chu har satak tur ani nu berpo in sum zo lovin arun nui chuak ta ara Kaphluana lai laklo ti ngai na to lo chuan koi nge nang te hi min doi at man pek ingaye ti le ngur chingpui pom chu arwal thuta kumpui lama zo zeta apu phei ta vok chu anu le a u lu ta te nui ti za zual tu chu ani le thomai kumpuya anhan mutle ri ta ka zong Kaphluana chun nget zetin ngurpui chu han poma I mangai na suaya katluwe kadi itrang belle I oka riat kham tikreng a omdon leine mole chingpui email thatna le inun zemoi takawang hian Pasalṭha me vachir po ka boi zowa reilawa kan faming kau aron piang ta don ta nen ka mangai na chehi azul zel ani takber himo anti supa ngurpui chu anui ta sena Kaphluana biang ton chu lungchim zetin adom ta chata ahan thole hala itel lavadam zolo tur kan izia chu I se to ti romo kabula I om rang chung po hian ka ngai ngoi thin che a nu pakop choi kan ni chung po hian ka ngai zong ka bialpa ini nala ka hrenon fo thine luan riam mel thapa ring san tual mai ni lo bial ral kai thlengin ingai zong le inupui kani min phalsak don lawm ni anti ta sepa Kaphluana chuan alo bungmuta chuta chin chutuk chuan bar lampo ngai to lo chuan mai mi chingin anin pom zui ta hle a